Chiphi chiphi chiphi. Lawo ngamachaphaza egazi achochoza iintlungu zemizamo yam efe namthanyana nalusiba lwegazi. Hlasi, hlasi, hlasi. Eso sisikrweqe sokuqula kumaqhwa arhangqe ingqibo yempumelelo yam de kwaphela amandla ndikhoyo. Siphi esakho isandla? Ngqe, ngqe, ngqe. Eso sisantya sephupha lam ndiliphuthaphuthe ekuthwaleni izidanga nasekutshisweni ngamalanga. Yini ukundibaleka ndikuthande ndakubilela kangaka phupha lam? Sondela my love. Oh, andidlali ngawe. Qu, qu, qu. Oko kugqugquze emoyeni wam xeshikweni ukuthandaza sele ikukuthululeka kweenyembezi ezehla ngeengxolo zinirhaxa ngelithi kungcono ndayele kula maza wazo. Suka kwakraqubukrelekrele yaqhekeka ingqiqo kwazabalaza uzinzo qatha inyaniso nantsi silwa imimoya nqo nqo nqo. Oko kukunyembeleka kobomi kundibeka ecangweni lokunduluka bendiba undim esiqwini sam ngunamba wani. Iinzingo nezilingo zalo mhlaba zindenze ndalutshaba lwam ndiphila nje ndiphefumla iphunga lokufa mhlawumbi ekufeni kobakho imfudumalo. Kode kube nini mdali udibanisa okukudandatheka ndodwa kula madangatye ndide ndithi ndonwabile? Oko kukukhwina kwam ndikhale ndade ndanxanwa. Ingaba esam isono kukuselula esam isandla xa kucelwa amanzi? Yini na ngoba alide litshintshe lam ibali njengomSamariya? Ndidiniwe, amanzi aphelile entsubeni. Ivangeli kaMatewu wawuthetha ukuthini kanti ngelithi yizani kum nonke nina nibulalekayo nisindwayo imithwalo ndoninika ukuphumla? Ndisindiwe, sendibulalekile nakuYesu amatyeli ngamatyeli ndizile. Bekungamelanga ngoku noko ndiyangqina kusini na ukuba ndiphumlile. Qina, qina, qina. Ezo zizingqi zokuziqokelela kule minqantsa ndizama ukuyiqabela maxa wambi indijemisela ngemijelo yengqondo. Ndingawa kodwa angekhe ndingaphakami. Yithi cwaka. Umchazi nomcacisi wekamva seyubekele bucala incutshe ukuvingca ngeceba kwingceba. Ichiza lobungcwalisa liwuphethe umcimbi futhi ucwengile ngelithi iingcinga zininzi, izichitho zikrozile nabantu bacwangcisile, kodwa lelam Thixo ndedwa icebo eliyakuphumelela. Ayisuka phuthuma phathelela nto undine ndim hleze kuthi kanti lingomso ilixa lempumelelo yam, ukufezeka kwamaphupha am nokujuzela emafini ngokwenjongo yam. Mandisele ndibambelela noba ndinxibe eso sikipa se-Adidas sisodwa sinezo ntonga zintathu zithi hamba ungemi kule migca mithathu, uthando, ukholo, ithemba. Stay encouraged. Keep your head up. Stick your chest out. Continue to walk the line and know if it was easy, everybody would do it.